Waire biyo mwancho muri wetasene Ndizi TV ni gocheragire Chinsa Ikomi chapo na margoba chinga kingo kwarigania twimanyamangana majia asenchera yo bwenge eretria ne Dorcas Kemuma na niko tukubata nera Joshua Auta oyo kunyamanya asenchera yo imanyero abiganya nchama kwa nakingama yogine chibicha wikere asenchera yo bwikirano na bogo tubwatia wetera asenchera ya mitandao asensemo ya Facebook tunimna Ndizi TV news digital na boigo asumtando YouTube tunimna Ndizi TV news ase website tunanyore na www.ndizitv.net. Chiskuru chiria amate mabo abe kirasi ge Ikomi na kabere ayo abete ka goteneniwa ne kiumbe keria ke gotenera matemo kenek ni go chiskuru choigati yabo ya chanyorire amate mabo ase skuru yeba muraya kadino tunga iyo gotoka ase chinsemo cha mosocho Amayia County ya Kisii ya ringegati ye chiskuru chiria amate mayo abete ka gotenera korinde ni go banyorire amate mayo ayo ase abaro kiwabe skuru yo babete ba gokorabia kulingana no mwalimu munene ase skuru yo yumanyikana Albert Ombiro nigo agokeire amatema yo ase bono abarokiwa batano no mo babete bakonyora grade kia A na boigo abarokiwa 52 babete bakonyora E minor abarokiwa emye mo 35 babere babete bakonyora B+ na chimibere na batatu babete bakonyora B agati yabande. My name is Albert Ombiro, Principal Kanotuna Musojo in Kisii. I wish to inform the general public that all the students in our school have received their results, KCSE results that they did last year, and the performance is great because we have all of them transiting to university. We have 6 of them scoring A plane, we have 60 scoring A minus, we have 137 scoring B plus, B plane 203 and B minus 26. It is a good result and I want to congratulate all those boys who did well last year. I wish to thank all the stakeholders of the school for supporting it and for making it a success for the future. We wish to thank the teachers, the students, the parents, the church, especially our father here and the Bishop for all the support they have given to make sure that this school does well. It's a hope that we'll continue uniting for the purpose of our children in this school. Thank you, God, for everything you have done for us. Thank you. Omubunge ebwensemo ya Nyabibali Masaba Daniel Manduku kubwaterana amo na BMCA bensemeyo nigo babwatukiro bakonyi kurwa goche ase aborokiwa elibweyemo na magana abere ase bono barachi ko nekiwanga nkonyora bale ogosiro ase chiskuru kolengana na Manduku nigatebna nigo ogosiro kukura chokonya abanabo anene bali bakuru ase chintaka ase boigo alira yogochikone kingana chikogendera gotalera abana bochinga ki bari ase chiskuru unenchera ya moyo korotota ogokora kwabo ase chiskuru elinde bako ba moyo bagendera gukora buya ase amasomabo cyane najolete ndona abana babwate okuba kumwani ase eri bari masaba yonsi ase kuri rero twanyara ko abana 50 no abantu 60 kimeza cy'isukuru cy'umwaka w'umwaka isukuru iki kiri kiboni ikindi cy'abana masaba kiri isukuru tubwata abana babona kwa national schools na lena na school tubwata abana bakwenda Kisii boy school ichuni girls ya blue girls nechinde abana bande pale abana elwemo na manabere usabana 1200 abana jakiro kuroberi okubaka ndikibasa Jones B school azinyari bari masaba school tukubaka na school kitoka cyari bari masaba kide school
na kwenda kusio kero mwaka wakomenta bana ilwe wikere mia kende na kutwara bana ilwe n'ikibibere Kristi asomo rubero yo wakana Yesu kibeta cyo Yesu ega sio muibori moka kwa ndagara mafia na maramoba na buri ega sia bali kwa sababu ya bana watu ndio baadhi tumo jumbe injenga endea siku yechi patala ndore katika ndreta se amasoma kwa kana bima na sabana ba ina bana masomo de chico ili kukini sababu ya Oyo ore koligia ekirogo kyobobunge sensemo ya nyali bali masaba echiku asechikora cha te omwaka wechibene merongo ibere na ibere engineer Omoi Makori nigobono abolire abaiboli kwena kingango tigabare amangana yechisege chegenka asekiria tebina okorwana ase chinyomba nigo kwarorekanire korenta omochando bwekibirengerero ase aborokiwa ase chiskuru naboigo nigo ate abolire abarokiwa kwena nkobeka bale omokia ase amasomabo nigo ayakwa nayo chingake aikirana ase eskuru y'abanyaruka ya Gitare antu asegetira abanyaruka baito babe ase skuru babwateriria amatemwa kitabi cyaba kibe kingija tutige mbana kubwata mangana ndare isiko nemechima amaru ali akonywewa na kisegi kiroro twaterira baito baire ngora egere bana baito murembe kino kagito marembe egere ndi abana barakoleki baraso na abana batigana namangana ye kisabu nyinge cyokonywa maru ne kinyaso na maru ibintu bine bire binyoroma iga batigane egera barakoraki barasoma egera abana basikwe basome amangana ya marua nari bakonywa marua semechime bantu bareto murembe na ende ngino bonto okorwa ngwakirana ni chibu kya maiga nona abana bakwa ne sukuru amarua keane na murembe otoka semechi nari umwana wawe korete sukuru gakoirana kira kogendaka onyoro murembe okora ne assignment ekisege kakiremechi abantu batindete mwana agendaka takanyara akora no mwaki akoraki aekwa nkoro kwa Nancy Mesocho deputy principal Gitare Girls Secondary School day and boarding sa sub county school egotoka Nyaribari Masaba ne skuru enke lakini egokina ta very high rate tutaite torosie skuru eye ebe alliance enke ese region ye togwakabia ase support twanyorire asa abantu bekenyoro banyarire goche skuru yeito bachiramo batoire support yogo chako mwakoyo Muwaziri w'ekisemi Ezekiel Majobuni gori tukoria rero achakia omorobiro bene bogosira aborokiwa ase enseitu ya Kenya ase ya omorobiro yo orachigosira aborokiwa koro ase chintaka erokwana kinga ngoenda bale ase chiskuru chabo cha secondary nigo omorobiro yo obwatekirenga yokwana kinga eserikali yekeranire amaganio yokoira aborokiwa bonsi ase chiskuru cha secondary ase omowaziri tebirumuna nigo barachikone kinga aborokiwa bonsi barure ase chinka na wikirania amasomo ase che secondary niga aborokiwa wetani chiribu emerongo etano barachikonyora ogosirwa morobiro yobwa elimu scholarship ase engima to officially flag off the 2024 elimu scholarship program. This program, currently in its 50th cohort of implementation, has already been tremendously transformative in a way we least expected. Let me illustrate this statement. Our first elimu scholars sat the Kenya Certificate of Secondary Education examination in 2023. Of all the 9,000 scholarly of this, 42%, which is 3,780 of them, qualified for university education after attaining a mean grade of C+ and above. The rest obtained grades that will comfortably enable them to join middle-level education and training colleges. Please, let us all give a round of applause to our first cohort of scholars. Well done, well done, well done, our scholars. This transformative story
of the RIM scholarship did not end here. From the first cohort of the RIM scholars, 20 of them scored a mini grade of A plain, and 2 of them were here, while 160 scored a mini grade of A minus in the 2023 KCSE. There were 350 candidates who scored a mini grade of P plus in the examination. Further analysis shows that there were Serikali nigo yaburire abaibori konekinga aborokiwa bonsi bari bakora amatemo a kirasi gya gatano na gatatu bachire ase kirasi gya kyanda nigo boigo ateruna nigo baraburire abaibori konekinga kwire bare aborokiwa babo ase chiskuru chiri chirange ase kire serikali nigo boigo egosira aborokiwa no nyambali bakogenda ase chiskuru chokogenda na koirana inka nigo boigo serikali yakire ekoko ebengi ya Equity ase okugendera kubwatirana na serikali rigosira chiseme ase nseto ya Kenya nigo boigatena nigo bengeyo wetera ase omoroberio o Wings to Fly ya konyere aborokiwa abange abo bakuru ase chinka chitari kwenyara ase kiriatena nigo serikali rachikogendera kubwatirana no moroberio yo kwenekinga nkorigereriere aborokiwa bali bakora amatemo yekirasi ge 12 ase okubaligeria meremo na boigo kwenekinga baigendereire ase amasomabo. I wish to announce that all the 2023 candidates who benefited from the RIM scholarship program and scored the mean grades of A and A minus would automatically qualify to join the Equity Leadership Program. This would expose them to work experience and leadership training within Equity across the country as their way to join the university. During the program, the students, as confirmed by Petty Waweru, would have an opportunity to start earning Kenya shillings 40,000 per month. Well done, Equity, for this particular initiative. We thank you so much. I take this opportunity to thank Equity Scholarship Foundation for according the beneficiaries of the RIMU program this opportunity to not only run, but also to earn. So far, the program supported 37,574 runners from poor households across the country to transition from primary to secondary education. Abaremi bekemeriye kawa nigo bono baboriwe kubeka tenene amadeni ari ababwatranete ase chikawa chabagose ase chinsemo cheri abakwira chikawa asekeri abatebiremna nigo mu waziri oyo otenete amangana ya obonteria abwa insatebiremna nigo abaremi abange babaire bagutikana maiga asekeri nigo kawa ibwate ebesa erense nabono nigo madeni ababwatraneti abalemi abo nabaigoni gatebirana nigo barachikwenna kinga baimukireri igoro okonyora wekawa asibono barachikorusia chishiringi 20 echubabeire bakonyora na wikia ase 53 echubono barachigopigogo konyora ase ekiro eyemo nigo boigo aira bakenya moyo bokwene kinga ngosima kabare ekawa asekerini ge serikali yerure gosira abalemi bekawa nigo bono barachiko akanerwa amadeni ali ababwatiraneti abalemi abo. Mavuno ya kahawa yanatelemuka. Kwa hivyo kuna haja ya tuketi chini kama wakulima wa kahawa katika Tharaka Nithi County. Tuulize tungeweza kuinua kilimo cha kahawa kwa kutumia njia gani. Tukaona sahi wakulima wanalipwa shilingi 20 as coffee cherry advance. Na wakulima wote wamekuwa wanalia. Wengine wametumia hiyo bei kudanganya wakulima kama hiyo ndio bei ya kahawa. Sasa tumeangalia soko letu, mabadiliko yamefanyika na tunaona bei imeanza kupita shilingi 90 shillings. Sasa baada ya mashauriano katika wizara na sekta
Abarundi b'Kigali Chorogendo Rutambe niko bono baburire serikali gweswa igati na kugayana amagana babwatiraniti ase gati yense ya Kenya amo nense ya Southern Sudan ase bono batina nigo abarundi abayabaire bagwetera emechando emenge ase chipara na bahigo nigo ababurire serikali kwenekinga ngoso abariko na gati na kokonya bali babekire echera ase ogosiborwa babekire echera yense ya Southern Sudan abo bale emerongo etano nomo na kianda ase bono baganie serikali kubakonya kuigorerwa abarundi abo nabigo nigo batemna nigo babeire bagwochererewa ase chinchera chiri bagweta ase abande babeire bakoraswa nonyana masasi ase babeire bagoitwa gwetera ase koraswa amasasi ayo nigo bono balireira yo gochikokoro kurobekana asa matuka make arebosio erinde serikali gose neigwe ebirero byabo. Kumekuwa na visa vingi sana na hivi visa ni vya mauaji na kukamatwa kwa madereva ovyo ovyo. Hivi sasa tunavyozungumza, siku 3 zilizopita tumewapoteza madereva wawili kwa kupigwa risasi na mmoja jana amepigwa risasi katika gari kwenye kioo chake akapigwa risasi. Ni Mwenyezi Mungu tu aliyemuokoa. Na hii inadhihirika baada ya wao Sudan kukiuka mkataba tuliokuwa nao tarehe 6 mwezi wa 9 2021 ambapo mkataba wenyewe ndio huu kwamba huu mkataba wao wenyewe walikubali, tulikaa tukazungumza na tukakubaliana kwamba kutakuwa na usalama kwa madereva wetu wanaokwenda kule nchi ya Southern Sudan, na pia ikakubalikana kwamba itakuwa hakuna extortions. Extortion unakuta wao wanaweka roadblock na katika ile roadblock wanataka pesa. Imefika mahali pia hata wanalazimisha madereva kuwabebea makaa. Wewe una lori unasimamishwa kwa lazima, wanapakia makaa na kuni na utaenda kuteremsha mahali ambapo wao wanataka. Sisi Mwancho murigerio noro mwari wa mangana magia senchira yo wenge gendera kurigerigeta sene kya Ndizi TV ase meroberia ekobwatia eretariane Dorcas Kemuma nigo tobate na Joshua Auta oyo kunyamanya asenchira yimanyiriro na abigenya nchama onekinga marugene chibicha awekira asenchira iye boikira notwara oburigererie obuya.